Nyob zoo os, ntawm no ces yog peb lub vaj zaub nawb. Cov zaub no twb laus laus lawm. Peb nyob no ces peb yeej sawv de zaub li no xwb nawb. Peb kuj cog ib co yeeb thiab os. Kuv yuav de de tsob kaus zaub paj no ntag na, hlav ntau tiag tiag. Hlav tib co hlav mos mos xwb. Zoo nkauj tiag. Kuv nqa lub phiab no tuaj tab sis lub phiab no dub dub, ib tsob nyob no thiab. Kuv pog kuj cog ib co yeeb thiab, kuj cog tau ib co yeeb, tiam sis mas zoo nkaus xyoo no yeeb tsis zoo li lawm, zaub laus tag li os, tag paj dab vog lawm xwb. Tuaj xaiv tej kaus zaub no mus hau noj lawm xwb na. Cov zaub no ces kuv tus noob xaum wb ces niaj hmo niaj hmo tuaj ywg. Tsis muaj nyiaj mus yuav nram tab laj ces yus muaj aiv no ces yus ua yus zaub no na yom. Tiam sis mas cov zaub no ces cov teb zaub no ces peb twb ua los tau kaum tawm lub xyoo no na yom, ces nws av tsis tshua zoo heev thiab. Cov no ces yog cov kaus zaub es ib yam tias peb twb le cov loj ntej na yom, ces cov no ces nws tsuas yog cov kaus lawm xwb na yom, ces thiaj me me qais lawm xwb. Tiam sis mas zoo dua qhov tsis muaj noj na yom. Kuj hlav hlav kawg li thiab. Ib tsob no ces kuj hlav ntau ntau, kuj noj tsis tag li lawm thiab os. Tsis muaj neeg noj thiab ces. Tej zoo no xwb los yeej coj mus hau noj ces yeej qab qab kawg li na yom. Kuv ib sab tes xwb, kuv thaij tau. Kuj tseem pham kawg li thiab os. Kuv coj peb mus saib lub paj yeeb no seb. Lawv tsis pom paj yeeb li. Deb no mam rov qab pom. Yog tias zaub los laus ces tsuas yog tias de tej kaus zaub no xwb na yom. No los yeej peb tsawg tsawg leej ces yeej noj tsis tag li. Laus lam de xwb. Cov ntawm no kuj yog ib co yeeb thiab tab sis mas nws tseem tsis tau tawg paj na yom. Ob peb hnub tawg paj ces kuv mam li thaij tuaj rau peb saib dua na. Cov no yog yeeb ntshav, cov no yog yeeb ntshav pas no no nws thiaj li, lub sij nws liab liab ntsis na, nws yog yeeb ntshav na yom. Zaub mos mos tiag tiag li ntawd. Yam tej tsob no ces peb cia li de li no xwb yom. Noj tsis tag li los de tej kaus no xwb. Peb tsawg leej xwb ces kuj noj tsis tag thiab yom. Peb tsis rau pua li os yom, nws yog zaub ywg dej, tseem tseem zaub ywg dej thiab tej tug no es pham tiag tiag li. Kuv pog xav xav coj mus muag tab sis mas mus tsis tau nram tab laj xwb. li no xwb ces peb noj tsis tag lawm thiab, peb tsawg tsawg leej xwb ces ib yam tias nws hlav hlav lawm no yom, nws hlav hlav ces kuv xav de nws xwb. Qhov tseeb tiag mas ntau ntau ces peb yeej noj tsis tag thiab. Ob, tshuav peb tug ntawm no yog tias yus tsis de ces nws tsis hlav thiab nws cia li laus li ntawd na yom. Ces yuav tau de thiab es yus ywg de kom nws mam rov qab hlav dua ib co tshiab tuaj na yom, mas thiaj li de tau ntau kawg li os. Li no lawm xwb na. Kuv mus lawm lauj, sib ntsib dua. Ua ntej yuav mus ces tso ib lub paj yeeb rau nej saib tso. Zoo nkauj heev lawm os. Li no lawm xwb na, nyob zoo nej os.